Neli ke neli methang example lo, I'm very junior. Ne arta avepin nang neli, ahokpet pudamlo te. Seta neli keklem chepadukpik, lapen ke I'm a very genuine. I trying. Bang chethan than politics keklem atum ke chobaipik, pupu hedi. Seta non ne lutdun chok ke chobai adim theklongle, muthe apor kachipi un-e. La-an detlo kechobai bai puke. Ne pini Bokolia 1 baji le nang kedam un-elo mati, dak meeting dokoklo. Aga meeting jate nane dampo lomso an choponpo, vangbomlo dei ho. That means hala dak atum aphan aning pathepa, la-an chok ne thekdam long ke. Incoming call from Radar. Seta neli school, college kecharlibom ahut, halaso pen ta ne kematha do. Ne la kopilo rat asai klem ni, rat asai klemdetlo pulo tangte. Tangba hem ne keplang ta kali, kecharli unji aphan ta kedo ta kali. Epai po pen support la-an avedetlo, duvo kajoine. Lasi politics along klemdunpo, bang nangchotoi kopima klemdunpo. Halaso a-train hedi, laso ateng pen klem, klem, klem. Bang nangtoi la klem tha, la klempo. Hadak damtha, dampo. And patient. Ining ta dingpik nangji. Ining iding avelo te nangji ta chunche, ahok lam hina thanlo. Patient, labang ke dovek nangji. Courage pu do hedi. Kaphere kekong nangji pupu he, courage hedi la do nangji. Seta kaphere ahormu ta chini nangji. Itum hikha kelong ta ipo ipahen kaphere ajoine si la-an hikha kelong mati. Kali pute longle. Nang ipo aphan chelangplot, ipa aphan chelangplot pulo ke, how can you get the knowledge? Kali mati, koson knowledge nangpo ke. School kedun ABC na puri hai, puri detji, hai detji ABC. Kaphere ta do nangji. Oh. Lasi isi mangvetlo, pini arnisi nanglitum atur adak, Arnam ahirjume, nanglitum athengno, inut songja klem abangphu ahisap pen nangchepachinilo. Because of patient, ining dingpik nangji. Lapen e-ot idur ta mesen nangji, jat asai le klem ta. Akeheno bang aphan hedi, akeheno theklongledet nangji. Hadang halaso arni han akeheno ke theklong mane, laso along bang nanglilong vangji. Halaso arni ta mesen pusi kaita matha nangji. Jongsi halaso arni jongsi chongpeng lidi nangnak, chokche nangnak pulo tangte, try to give knowledge. Than nangpo latum aphan. Pachinino, pareno. Lahelo alam abang ke. Lasi ne la-an alam pali lo abang ke lalo professional si man nangji. Ne pini rat asai klem abangphulo, lake ne kai alo ne lasi klem. Labang si klem ne. Kecharli ta lasonlo, nang jongsi doctor em lo, doctor em vetlo. A great example, di, Mirjeng hai, Ongphu Terangpi. Non abang ke, konatlo, professor kemandun ke, EU, kopi ha? JNU, yes, JNU. Karbi angbong ke history lo, not only a Karbi, but also Karbi Anglong. Kadokave Karbi Anglong dak hai dopiklo, seta JNU along ke maduta teacher manmelang. Dukpik. Ongphu Terangpi pen, Ongphu Terangpi ke. Ongphu Terangpi pen neli chenangpik college along ta. And same year, same batch, and also once union body also. Nelitum union body ta klem ra lo. Ongphu Terangpi pen. Ekeng nangkok si kedam ta. Oh, hala kakeng na tingkong hi mati Ongphu ke di. Aphrang pen ta. Ok tarem ni ove. Kecharli, kecharli, kecharli. Nelitum hala Raju ta chini di ha. Tum homosti si del. Alangtum hem binong longle. Parisi ne laban chetonglo pen mek tui jangring lo. Though I am a representative, but this is not a permanent. Kali mati? Permanent kali. But social worker ke lifetime lo lake. Lahenlo. Hala Ongphu aphan theklok, theklok pen ibang kan mek tui jangring lo pa. Aphrang kan ita laso ateng ne charli dunte. Pini ke la Ongphu aphan le dunte sitame. Penang ke ledun pulo pu abang hedi, laso ining abang kilo. Handshake chipilang, chekak ta ekdom mane alam kedam ihun ta ne chekak nangtum pipin lang. Chenangpik nelitum. Ekeng ta lo ho, Lulangso pen vangpo dak, Rongkhelan, halaso ke Pradip Singnar si EM dobomlo, Singhason along ke. An chu aphan ave mati netum ta. Room rent si chipi aphan heloving alam lo, an ta jene tene hostel along kedo ta. Lasi la Pradip Singnar along chehang dampo. Lason ke son so charli bom. Pini arnisi abang ke JNU a professor nangkeman. Ekdom lake ne great salute lo. Kecharlidun anke koto, Elwin Teron sir atum charlidun longlo pra. Only Elwin Teron sir abang dela. Kecharlidun ta sungpik, lapen ke kethan atum ta sungpik, and adormaha ta non pen hedi 1 month ta avelang. 1 month le apot nearly 2 lakhs no. So, lake God gifted, lapen ke because of her patient. Kechepaduk kali lo la, lapen mang thik lo. Chepathekji, chepathekji, chepathekji lo, thekdetlo. Ahem sapur le do kali. Kedo oso kali. Keduk thektik pensi la anang kali do. Lasi, ilitum ta bor-ilo pute chunvekji. Top top a-reporter atum dolo. Hon hai reporter atum ta kopilo amahang ethek pen hem plang chevan ole bang kali mati. Kali mati. Epo pai le nangpidun plak plak le itum ke plang phir kali mati. Non ke itum si kechak po mati di. Labangsi itum matha nang. Part time matha nang. Lahenlo nangtum aphan request abang ke. Lapen ke non neli theklonglo, man kachipi kompik anlo. Media atum angbong ta, non ni wai nang. It's lots of portal news journalists, junior, maximum juniors. Ekdom anta vipin pin juniors atum hedi, portal news of senior aphan kosonsi man pining nata, chichini bangli. Char kan jam. So sini theklonglo. Lake ning choi ni kolam avi, ni ke ningjeji, ni ke ningjeji clearly. Because I'm always genuine. I'm trying to make a genuine. Ne ke pulo tangte, ahok si puji. Lapen nephan aku kami aku no direct. Laso along ni penang. Nani meeting along kami ni lason si pupu. Jut, nangtum boss do jut. Pupu ne ke pudun do. Jamrong chevek lokpo. And media lo pulo tangte, kai mata, gentle do nangji, polite, fitness do nangji. Jamrong chevek la cher jinjan do bang ke bang nang lang proji. Paphere thek nangji halaso amonit aphan. Looks, emahang nangkelang pen ta nangpaphere. Lang thek nangji. Kali pulo tangte, they will not tell a truthful. Ahok lam matha le de. And always neutral.